Today we are going to learn a new lesson, unit number 2, lesson number 5, a heroine of the sea, means Samudrachi Naika. This lesson is very interesting about a small girl. Now there are so many activities, only we can take one activity, chit chat activity. I will ask some questions, try to answer those questions. The first question is, do you like courageous or cowardly people? Courageous धैर्यवान, cowardly म्हणजे भित्रे. तुम्हाला कोणते लोक आवडतात? According to me, I like courageous people. मला धैर्यवान लोक आवडतात. The second question is, why do you like courageous people? धैर्यवान लोक का आवडतात? The people who encounter difficulties with courage can achieve massive success in life. So I like courageous people. How can we boost our confidence and courage? We can boost our confidence and courage by working sincerely, thinking positively, and doing good deeds. The fourth question is, according to you, who are more courageous, men or women? According to me, both men and women are courageous. So now we will see the lesson, a heroine of the sea. Here around the rocky coast of England stand many lonely lighthouses. Their lights shining across the sea warn sailors at night of dangerous rocks. When they see the lights, sailors take their ships far out to sea. But sometimes fierce storms drive ships onto the rocks. This is the story of a brave girl and of a shipwreck on the rocks one night in 1838. पहा, इंग्लंडच्या पर्वतीय समुद्रकिनारी बरेचसे दीपगृह उभारलेले आहेत. लाईट हाऊसेस जे दीपगृह रात्रीच्या वेळी जहाजांना जाण्यासाठी प्रकाश देण्याचे काम करतात. देअर लाईट्स शायनिंग अक्रॉस द सी वार्न सेलर्स ॲट नाईट ऑफ डेंजरस रॉक्स. त्यांचा प्रकाश समुद्रात दूरपर्यंत पसरलेला आहे आणि त्याचबरोबर ते जहाजावरील खलाशांना धोकादायक खडकापासून सावध करतात. बट समटाइम्स फिअर्स storm drive ships onto the rocks. काही वेळा काय होत आहे, फिअर्स स्टॉर्म्स ड्राईव्ह शिप्स ऑन टू द रॉक्स. फिअर्स म्हणजे भयंकर वादळ त्या ठिकाणी सुटत आहे. त्यावेळी ते वादळ त्या जहाजांना खडकाकडे ओढत नेते. दिस इज द स्टोरी ऑफ अ ब्रेव गर्ल. एक अशा
धाडसी मुलीची ही गोष्ट आहे. शिपरेक, शिपरेक म्हणजे द डिस्ट्रक्शन ऑफ अ शिप ॲट द सी बाय सिंकिंग. जहाज बुडून नष्ट होणे. कशा प्रकारे जहाज बुडून नष्ट होते 1838 मधील घटना आहे, ती स्टोरी आहे. ग्रेस डार्लिंग वॉज द डॉटर ऑफ अ लाईट हाऊस कीपर. लाईट हाऊस कीपर, दीपगृह रक्षक. ग्रेस डार्लिंग इज द नेम ऑफ दॅट गर्ल. शी वॉज द डॉटर ऑफ अ लाईट हाऊस कीपर. दीपगृह रक्षकाची मुलगी असते ग्रेस डार्लिंग. शी हॅड लिव्ड all her life in a lonely lighthouses far away from towns and cities. Towns and cities are not near to her house. There was not even a village near their home. There was not even a village. No villages are near to her home. कुठलेही घर तिच्या घराजवळ नसते. देअर नियरेस्ट नेबर्स वेअर मेनी माइल्स अवे. जवळचे शेजार म्हणजे अनेक मैल दूर असतात. बट ग्रेस फादर वॉज अ वाईज अँड एज्युकेटेड मॅन हू ब्रॉट अप हिज चिल्ड्रन व्हेरी केअरफुली. बट ग्रेस फादर, ही वॉज एज्युकेटेड मॅन, ही वॉज व्हेरी वाईज, ही ब्रॉट अप all his children very carefully. Grace and her brothers and sisters were all taught to read and write. Grace's father gave them good education. He taught them to read and write. Their father also taught them to be honest, brave and unselfish. त्याचे वडील त्यांना ऑनेस्ट, प्रामाणिक, ब्रेव, शूर आणि कुठल्या प्रकारचे स्वार्थ, निस्वार्थी असायलाही शिकवले. ग्रेसचे वडील ग्रेसला त्याचबरोबर तिच्या भावंडांना काय शिकवले? प्रामाणिक, शूर कसं व्हायचं आणि निस्वार्थ भावनेने काम कसं करायचं हे शिकवले. Their father also taught them to be honest and brave and unselfish. When Grace was 10 years old, the family went to live in the Langston Lighthouse. When Grace was 10 years old, her whole family went to live in Langston Lighthouse. Their new home was on some wild islands. निर्जन अशा प्रकारच्या बेटामध्ये तिचं घर होतं. नियर द ईस्ट कोस्ट ऑफ इंग्लंड. द डार्लिंग चिल्ड्रन ग्रू अप हियर. When they were older, they left their lonely home one by one and found work in the cities. For the work, they went to cities. At last, all of them had left the lighthouse except Grace. ग्रेस व्यतिरिक्त सर्व भावंडे ते शहराकडे कामासाठी गेले. ग्रेस एकटीच राहिली त्या घरामध्ये, लाईट हाऊसमध्ये. हू स्टेड ॲट होम टू हेल्प हर मदर. शी ऑलवेज थॉट दॅट आय शुड हेल्प माय मदर अँड फादर. शी हॅड नॉट grown very tall. She was very short. She was only a little woman. She was not very tall. She was very little woman. Not at all like her father, who was more than 6 feet tall. Her father was 6 feet tall. But Grace was so little woman. On the night of September 6, 1838, a terrible storm was blowing. 1838 मध्ये एक भयंकर वादळ सुटलं. ग्रेस वॉज यूज टू स्टॉर्म्स. शी हरसेल्फ वॉज वॉर्न अँड सेफ इन द बिग लाईट हाऊस. ती स्वतः
त्या लाईट हाऊसमध्ये सुरक्षित होते. बट शी वॉज ऑलवेज अनहॅपी अबाउट द पुअर सेलर हू वेअर ॲट सी इन द स्टॉर्म. पहा, दुसऱ्यासाठी ती दुःखी होते कारण इतर खलाशी अडचणीत होते, त्या वादळामध्ये सापडले होते. शी डिड नॉट नो दॅट अ टेरिबल थिंग वॉज हॅपनिंग दॅट नाईट. दॅट नाईट अ शिप वॉज रेक्ड अपॉन द रॉक्स. खडकामध्ये जहाज अडकलेलं होतं. ग्रेस अँड हर पेरेंट्स डिड नॉट हिअर द साऊंड ऑफ द क्रॅश. The noise of the wind and the waves was too loud. They could not hear anything else but a ship called the Forfarshire had hit the rocks a mile away from the lighthouse. Most of the passengers were drowned, but 9 men and women were able to climb onto a rock. The wind nearly blew them into the sea. Look here, the ship drowned there, and Grace wanted to help them. She forced her father to help them. तिने आपल्या वडिलाला विनंती केली, आपण त्या जहाजामध्ये अडकलेल्या लोकांना मदत केली पाहिजे. दिस वे, दिस इज व्हेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी अबाउट the brave girl named Grace Darling. Now, little girl, how she was brave, it shows in this lesson. Now, here are some margin questions. I will ask you margin questions. What role did the lighthouse play? The answer is lighthouse plays very important role in the sailor's life. It shows the right ways for the ships. It warns sailors at night of dangerous rocks. Another margin question is here. What efforts did Grace's father take to educate his children? This is another margin question. Grace's father was a wise and educated person. He knew the importance of education. He taught them to read and write. He also gave them moral education. He taught them to be honest, brave, and unselfish. So, this is the interesting story. Now, we will see some opposite words from this lesson. We will see the opposite words: never, always, hopeful, hopeless, fortunate, unfortunate, disagree, agree. And here we have finished this lesson. Now, after this lesson, you can read this lesson again and again. Then try to understand the new words as well as the answers of the questions which are there in your book. Okay, thank you.